Nantabi at mamantabi kay katamu, anting metong nga parokya. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at gitara, at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay Kanyang ililigtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. King lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu, inginu mantabeya kay kayo. Kapatad, miti puntamu, ban abe-abe tayang panuwanan, ampon pasalamatan ng Diyos, kingkalan na niting Paris Exhibit, malyaring makasawop kay katamu, ban balikan, ampon, pakibaluan, ing pamagmula at delana ning kay katamong parokya, kilub ning 30 banuang milabas. Kabang babalikan tayo at pigugunaman, ing kwento ning kay katamong parokya, akit tayo sana nung makananuyang kinimot at kikimot ing gamat ng Diyos king biyatamo. Kanita kalupan ng Indong Birhen Maria, mi kasigan ng tamong tango king panagkat nakikatamo anting metong abalayan ng Diyos. Parangalan tayo po ing mayap abalita. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kaluguran kong kapatad, inginu mantabi ke kayo. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Hello. Manalangin tamo. Oig pa kabang tatangalan mila ampon Alben, ding miyaliwang larawan, dokumento, panalala ampon gamit, ating kaugnayan king pamagmula at kasalaysaya na ning kaya kaming parokya. Mabiyasa kaya sanang pasalamat karing mangayap at makapagmulalang bage, adepatan at daraptan mo busalmi. Panuwanan mo kaming manalbe kaniting Paris Exhibit, ban laluming pakamalan, ing bunga ning pipagalan at pamagsumikap ding minunang sinuyo at megobra, ban miras kami king kasalukuyan ming kabilian anting metong a komunidad kristyana. Sa upan mo kami, ban lalo ipang pasulungan at papamungan, ing maya pabage apigbulan mo kapamilatanda. Iriadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi kay kayo. At bendisyonan ako ning lubos mayupayang Diyos, ing igpa ating anak, ating banal na espiritu.
Ibuklat tanay ngayon at alben iting Paris Exhibit umetana king kapayapaan ng Kristo.